Madre mía. Uf, me ha pillado ya. Me ha pillado ya. ¿Qué ha pasado? ¡Oh! Es que sabía que me iba a encontrar un cadáver Sí, ahí, sí, por yo eso también. volví. He Es- vuelto porque, además, pero no sé quién ha sido, porque yo Yo creo empezaba- que ha sido Momon. No, ¿Cómo? no, Sara. Yo desconfiaba de Momon, pero cuando yo he bajado abajo, Momon estaba en escudos. Y Perchita ha subido, y Momon se ha ido a la izquierda. Entonces yo he ido detrás de Perchita, y entonces estaba el cuerpo, y Momon no ha subido. Entonces Momon no la ha podido matar. Bien, gracias, Violeta. Era el que desconfiaba, Sara, porque yo también estaba contigo, pero no, Momon no ha podido ser. Porque Perchita ha subido solo mientras Momon hacía la prueba en escudos. Gracias, Violeta. Hasta alguien Así me que gusta. o ha estado por la derecha o se ha ido por arriba por la cafetería. Yo Pero estaba en Momon cámaras. seguro que no. Voy a El intentar de ganar Perchita, el Divine sin no. hablar, ¿vale? Yo estaba No voy a en hablar. cámaras. Axocer, ¿estabas tú en electricidad? ¿Sí o no? Yo estaba con Pato, entraba electricidad y me encontraba. Vale, yo estaba ahí, ¿sí o no? No me he fijado. Que si has entrado. Pues ya está. Yo no Esquipeamos, que estaba. no pasa nada, no tenemos No, nada no, pero a claro. ver, pero esquipeamos, quedan 3 Yo he personas. votado a Yo Pato, no o sea, estaba Yo yo también he votado a Igual no Pato. es. Yo he esquipeado. Yo Pero no es que solo estaba. quedan 3 personas. Y si es Pato, el otro es Axocer, yo diría. Oye, no hablando, me acabo de salvar de algo increíble, ¿eh? Tan malo no es, ¿eh? No hablando, me acabo de salvar de algo espectacular. Que no me lo creo ni yo. Axocer ciego. Axocer ciego. Eso, arregla la electricidad, Pato. Toma, Pato. Alejo. No, coño, quería ver arriba si quién se ha metido. Pues no es Pato. No, es Momon. No soy yo. Tiene Quería toda la ir pinta. arriba, quería ir arriba para ver si pillaba antes de que se metiese por la trampilla. Te lo juro. Vale, pues la otra persona que estaba contigo era Rebor, antes en la administración, que estabais juntos los dos haciendo lo de los documentos y habéis Pero- salido los dos a la vez hacia abajo. Pues si Rebuena ha ido antes. Y yo de me que fui a la se derecha. entonces- No, Uy, uy, uy. uy, Sí. yo te Hazme voto. caso. Mi duda, la única duda. Que no soy yo. O sea, Bueno, me puedo equivocar, pero... Os estáis equivocando. Sí. Pensad una cosa. El otaku. No, el otaku vale, nada, pues ya te voto. está dándole mucho. Pero Yo Momon, voto yo creo a que no. Momon. Que no. Yo voto a Momon. No, Rebor, eres tú, ya está. No lo largues que eres tú. Solo falta por votar a Axocer. No sé quién votar, es que no sé quién está peleando aquí. Vota a Rebor, Axo. Es que igual si Rebón el otro es Axo. ¡Y me echáis a mí! ¿Pero por qué? Porque eres tú. ¡No! ¿Eres tú? ¿Pero cómo pone? Amigos, si queréis ganar en Among Us, no habléis. Es el truco. Hemos vivido engañados. No habléis. Vosotros os calláis tranquilamente. No habléis. Os podéis comer algo, unos cereales. Ya está. Es el truco. Lo acabo de averiguar ahora. 20 años después. ¿Por qué te ríes, Sara? No sé, es que no entiendo lo que acaba de pasar la anterior partida porque ¿Qué ocurre? han echado a Momon. Ya, claro, es que... A ver, tenía pinta de serlo y al No, final no, no es que eres tú Reborn y el otro supongo que será Que Axocer no. porque no te quería votar. Pues votamos a Axocer y ya está. Es que no tiene más. Vale, Rebun, ya confirmó que eres tú. La cara de confirmar. Ahora me estás muteado. Rebun, acá de confirmar que eres tú. Que no he confirmado una puta Sí, la acaba de mierda. confirmar, es que... Que no. Sí. Que no. Axocer. Que no. Axocer. A ver. Raúl, ¿Me vas a volver a echar? Ahora estoy ausente. ¿Sin ser? Es que eres tú, Rebun. Estoy callado todo el rato. Me voto a mí mismo. si es que se Bueno, encuentra Vale, mal. está bien, vale. Venga, A va, ver, que si me, te... a ver si me hacéis un poco más de caso, por favor. Sí, coño, si me estáis votando todos por la cara, pues ya está. ¡Qué cara, ni qué cara, hombre! No le voy a No, pero estaba contestar. claro, hombre. No le voy a contestar en esta Claro, partida, te luego están ya muchas hablaré. cosas ahí, pim, Es pam, solo pam, esta pim. partida. Para hacer la gracia, no para otra cosa. Solo esta partida. Que por cierto han echado a mi compañero. Y ya está. Y bueno, seguramente me voy a la verga. Para que le doy al botón. Que vais juntitos. Buah, chaval. Buah, chaval. ¿Y qué esperáis que yo haga? ¿Qué esperáis que yo haga?
¿Hola? ¿Qué mierda esta alcantarilla, Vale. Violeta. No, me acabo de... sí, perdona. Me acabo de encontrar yo el cuerpo de Sara. Sara ha entrado conmigo a electricidad. Ya has salido tú corriendo de electricidad. No, perdona. Yo he hecho mis 3 pruebas en electricidad. He salido, me iba hacia la izquierda porque iba hacia arriba que ha sonado el reactor. O sea, yo te voto a ti, Axocer. Vale. Violeta, si es que te evito salir de electricidad. O sea, teniendo rajote la acabas de soltar. Sí, no, claro que soy de electricidad. A me ver, quedé tenéis que dentro. convencerme entre vosotros dos porque tengo dudas. La luz estaba No, mira. apagada. Yo entro a electricidad a encenderla. Por favor. Y de repente sale Violeta. Y No, ya no. después se Pero reporta el cadáver. escúchame, escúchame, que el cuerpo no estaba en electricidad, Axocer, que te estás delatando tú mismo. El cuerpo estaba abajo a la izquierda, donde se equilibra la nave. Claro, no pues estaba el en autolike. electricidad. Pues Pero que autolike. autolike será el tuyo, que tú has salido antes que nosotras de electricidad, ¿eh? Pero se entra por la derecha. Yo entro por la derecha. Yo no estaba de ahí. ¡Hace achoche! Ay, de verdad. Vaya Tremenda tela, fotarda. sois palmado. Muy buena, ¿eh? Ay. No me lo creo, es que no me lo creo. No me lo creo. lo que No, acaba de Marco. pasar. Terrible. Increíble. ¡Achoche, por Aparcar la partida sin hablar. Toda De la locos. partida sin hablar. Toda. Igual no habla para Y ha nada. ganado, ¿eh? Una